Bu, sawerannya masih banyak, saya mau lamain. Nyebrang. Ayo, nah. Gua manusia bukan ondel-ondel. Barangan aja lu. Salah. Kenal aja. Eh. Enggak, udah habis itu doang gue. Ah. Lu udah. Tugas lu. Lu udah. Heeh. Gua bayarin cepet lu.